Сәлам һәр якшәмбе сулпыларды көтеп алыусы кызлар, йондызлар, егеттәр, бөркеттәр. Мин Алмаз Таһиров һеҙҙе беренсе тур ҡатнашыусылары менән таныштырыуҙы дауам итәм. 4 конверт, 4 йыр, 4 бәйгесе. Баһалама ағзалары үҙ ҡарарын ҡабул итергә әҙер. Венер Камалов, Башҡортостан Республиканың атҡаҙанған артисы, Мостай Кәрим исемендәге Милли йәштәр театры актеры. Илнур Рамазанов, йәш йырсы, халыҡара конкурстар лауреаты. Гөлнара Хәлфетдинова, шағирә, журналист, Башҡортостан һәм Рәсәйҙең журналистар союзы ағзаһы, Башҡортостан ҡыҙы журналының әҙәбиәт бүлеге мөдире. Беренсе конверт хужаһы Әбйәлил егете Мансур Ғиниәтов. Авиамодельдар эшләтеү ңәрәгенә йөрөй. Пластилиндан төрлө һындар әүеләргә, йырларға ярата. Ә үҫеп, буй еткәс, Мансур фермер булырға теләй. Мин сулпыларда үҙемде һынап ҡарар өсөн килдем. Жюри алдында мин Салават тигән йырҙы башҡарасаҡмын. Мин уны 2 кластан бирле йырлайым. Һай Салават, Салават, менгән аттың аҡбуҙат, толпарыңа атланып, тыуған төйәгеңә ҡайт. Һай Салават, Салават, менгән аттың аҡбуҙат, малайҙарға исем булып, йырҙар булып, шиғыры булып, тыуған төйәгеңә ҡайт. Быуаттарҙа юғалмаған соло тигән атың бар, Умыл ҡурайҙа уйнаған йорһүҙле шәп халҡың бар. Һай Салауат, Салауат, менгән атың аҡбуҙат, малайҙарға исем булып, йырҙар булып, шиғыры булып, тыуған төйәгеңә ҡайт. Һай Салауат, Салауат, менгән атың аҡбуҙат, малайҙарға исем булып, йырҙар булып, шиғыры булып, тыуған төйәгеңә ҡайт. Афарин, Мансур, бик шундай матур, дәртле, рухлы йыр һайлағанһың. Бының өсөн һиңә айырым рәхмәт. Һәм һин был йырҙы бик матур итеп башҡарҙың. Тауышың йырға тап килә, бик матур. Афарин һиңә. Ҡайбер урындарҙа һин темпты тотмай, һиңә уҡытыусы менән әҙерәк эшләр кәрәк. Һәм йырлағанда һин мына ҡушымталарҙа ноталарыңды әҙерәк ҡыҫаһың. Мына икенсе тапҡыр йырлағанда ҡушымтаны ауыҙыңа эҫе бәрәңгә тыҡҡан кеүек, рус әйтеше округляйтеп йырлайымы? Ерлек бар, йырсы булып китерлек. Әммә ләкин әле эшләргә кәрәк, тырышырға кәрәк. Әлбиттә, әгәр дә мөмкинселек булһа, уға берәй уҡытыусы менән шөғөлләнһә, бына был етмәгән урындарын урынына еткерһә, ул тағы ла шәберәк буласаҡ. Мансур, жюри ағзалары биргән кәңәштәргә ҡолаҡ һал. Бәлки киләһе йылда ла сулпылар бәйгеһендә үҙ көсөңдә һынап ҡарарһың. Ә киләһе ҡатнашыусыбыҙ Хәйбулла ҡыҙы Гөлдәр Аллабирҙина. Үҙ районында үткән күп конкурстарҙа, сараларҙа әүҙем ҡатнаша ул. Урал Батыр эпосын яттан һөйләй. Дәрестәрҙән һуң сәнғәт мәктәбенә уҡырға йөрөй. Ҡыҙҙың сығышын жюри ағзалары оҡшаттырмы икән? Мин Аллабирҙина Гөлдәр, миңә 8 йәш. Хәйбулла районының Акъяр ауылынан килдем. Мин 1 класста уҡып йөрөйөм. 1 класста миңә бөтә дәресләр ҙә оҡшай. Мин бөгөн сулпыларҙың 1 турына башҡорт халыҡ Олатай тигән йырын башҡарам. Уйна гармон
Һин мөгаен был йырды йырлаганда олатайың дәртле батып бейеп китәләр әле, шулаймы? Әйе. Һин менә был бәйгегә бик матур итеп әҙерләнеп килгәнһең. Матур кейемдә, башҡорт ҡыҙы кейемендә, матур итеп бейей оҫта итеп башҡарҙың был йырҙы. Бик шатмын һинең өсөн. Артабанда һиңә уңыштар теләйһе генә ҡала. Рәхмәт. Гөлдәр, афарин, йырыңды матур итеп башҡарҙың, миңә бик оҡшаны. Бейеүең дә бар, йырың да бар, вокалың да. Әйҙәгеҙ әле бейеп алайыҡ тип әйткәндә, шуны һин робот күк әйттең дә ҡуйҙың. Шуны әҙерәк эмоция менән әйтһәң, бик тә шәп булыр ине. Үҙеңде бик ышаныслы тоттоң, был йырҙы уңышлы һайлағанһығыҙ. Йырҙа һинең дәртең дә, дарманың да күренде, нимәгә һәләтле икәнең дә тойомланды, афарин. Һиңә уңыштар теләйбеҙ, әгәр ҙә йырсы булырға теләһәң, тағы ла нығыраҡ тырыш, яраймы? Ярай. Гөлдәр, һине ҡотлайбыҙ. Икенсе турҙа һине көтөп ҡалабыҙ. Ә беҙ артабан атлайбыҙ. Киләһе конверт Миәкә егете Искәндәр Тазидиновтыҡы. Искәндәргә 12 йәш. Ул йырларға, бейергә, ҡурайҙа уйнарға, йөҙөргә һәм иғтибар ата-әсәһе менән тәмлекәстәр бешерергә ярата. Бик күп конкурстарҙа ҡатнашыу тәжрибәһе бар. Халыҡ йырҙары, классик йырҙар, Неаполь халыҡ йырын да яратып башҡара һәм тыңлай. Композиторларны мин Нур Даутов яратам. Туған ерем рәхмәт һиңә һәм берҙән-берем ғәзиз ерем. Оның йырларын йырлайым. Буш ваҡытымда мин әсәйгә, атайға ярҙам итәм һәм мин яратам пешерергә. Әҙер артист тип әйтергә була. Сөнки һинең вокал менән етди шөғөлләнеүең күренеп тора. Тауышыңды матур итеп, дөрөҫ итеп ҡуйғандар һәм бына ошо йырҙы, һин был бит йырҙы башҡарыу еңел түгел, быны тик классик йырсылар, әҙер булған йырсылар ғына йырлай ала бында йырҙы. Ә һин быны шундай ихласлыҡ менән бөтә йөрәгеңде белеп һәм үҙеңде дөрөҫ тотоп башҡарып сыҡтың. Афарин. Рәхмәт. Дикцияһы телмәр яғынан да бәйләнерлек урын юҡ, хәрефтәрҙе, өндәрҙе бик теге асыҡ, аныҡ итеп яңғырата. Был егеттең йырлаған сағында мин үҙебеҙҙең Башҡортостандың киңлеген, күктәрҙең зәңгәрлеген, елдәрҙең наҙлылығын тойҙом, бына кәйефте еткерә белдем. Афарин. Рәхмәт. Искәндәр, афарин. Искәндәр сәхнәгә сыҡты ла, әйбәт. Беренсе нота менән йырлай башланы һәм минең тәндәр зымбырлап киттеләр. Бына һин йырлағанда мин һиңә ышандым был йырҙа. Һин үҙеңнең тауышының потенциалын вис астың. Киләсәктә Абдуразаковтар күк Донъя сәхнәләрен яңғыратасаҡ. Һин беҙҙең Башҡортостандың данын күтәреп йөрөйсәкһең дип ышанам. Уңыштар һиңә. Искәндәр 3 ыңғай яуап менән икенсе турға үтте. Киләһе сығышына егет ниндәй йыр әҙерләп килер икән? Ә минең ҡулымда 4-нсе һәм һуңғы конверт. Уның хужаһы Баймаҡ районынан Камила Яҡупова. Ҡыҙ акробатика менән шөғөлләнә. Ә үҫкәс табип булып укол һалырға өйрәнергә теләй. Вәт, Камила. Мин Яҡупова Камила, миңә 5 йәш. Мин Баймаҡ ҡалаһынан килдем. Мин Күбәләк балалар баҡсаһына йөрөйөм. Мин сулпыларҙа финалға еткем килә. Ҡайҙа һайхан юғалтҡан
Камила, афарин. Үҙең бәләкәс кенә булһаң да, шул хәтле матур йыр һайлаганһығыҙ. Әсәйең өйрәттеме был йырҙы? Як. Садиктамы? Әйе. Бигерәк тә матур өйрәткәндәр, үҙең дә матур итеп был йырҙы башҡара белдең. Мына киләсәктә һинең уҡытыусыларыңа теләк. Тыналыу өҫтөндә эшләр кәрәк һиңә. Бары ла һинең яҡшы. Мына ошо тыналыуҙы ғына эшләһәгеҙ, бис һәйбәт буласаҡ. Уңыштар һиңә. Рәхмәт. Камила, һин шундай матурһың бөгөн. Ысын принцесса һымаҡ. Кейемең дә матур, үҙең дә матур, сәстәрең, алҡаларың, үҙең тотошоң шул тиклем үҙеңә килешеп тора. Һин бәләкәй генә булыуыңа ҡарамаҫтан, шундай музыкаллек тә һиндә бар, һәләт тә бар. Шул тиклем матур итеп йырланың. Тауышы эске моңо бар икәне тойола йырлағанында. Уның киләсәктә ул мотлаҡ асылыр, сәскә менә атып китә бит, тажы асылып, шунан кеүек итеп күҙ алдына килтерә мин аны, әле бәләкәс кенә ошо ҡыҙыҡайҙы. Йырларға, шөғөлләнергә һинең барыһы ла алда әле. Камила, танауыңды төшөрә күрмә, ныҡлы итеп әҙерлән, һәм беҙ һине киләһе йылда көтөп ҡалабыҙ. Һәр йәкшәмбе сулпылар сыңына уянырға онотмағыҙ. Осрашырбыҙ!